Apo tu? Buang yang nampak tu. Payah nampak di buang yang. Apo payah? Bayang tu, apo di Urang Malayu, iko nian. Ang dia bapikia, ndak tu. Payah ni. Pokok pulo ni. Ha, pokok pulo. Boleh nampak datang. So. Saya apa ni? Itulah so. Yang Motorola tu. Apo merek kau ni? Merek tak apa, tambah kau mau lihat aroma. Murah. Kau dak gambar wayang siko dak, Mang? 10.000. Beli. Hah? Tahan saminggu deh. Kalau dak dari isok, kau tahu nak sampai bilo tahan. Kalau dak dari isok. Apo caro ngisok mereka? Iya, bagus. Dak bulek, dak ada rokok. Yang pakai kau kalau itu dia mampu tak mau deh. Ah, pakai kau. Tu boleh lah, Mang. Pandai lah, boleh. Kau lah habis baru orang. Ah, apo kau bilang ni? Bodoh orang, indak tu bodoh lagi. Payah indak? Payah ni, kaduo dak buliah. Itulah, nanti gotong balik ni. Apo hasil itu tadi tu? Kawan-kawan mano tu? Mungkin tadi anu, ke tanyo dulu lah. Nanti ya tu, hasilnya clear ka? Eh, pantang. Mano kau ni? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, si Udin mah. Dari ma si Udin tadi ko? Ko dari rumah lah, tadi locik dah amak tadi. Ni locik tadi liek. Ampun, malih ni si Kojong namonyo. Ampun, Kojong lah. Payah ni dah. Itulah yang kami rasakan dari tadi, Nabil. Sejak ado corona ko dak, payah penghasilan itu ko gitu. Itulah. Mano inyo ni? Ka mano deh inyo lah? Rumah lah, ka mano lah? Tadi tak ado nampak-nampak ya. Indak pun tadi dah beraktif. Tak ado malah. Indak. Cubo telepon ya tadi. Eh, iya, indak, kita malah pajar. Itu nomor pakai dia. Lain. HP-nyo. Udah, kok lai ado nyo diskusi, itu diskusikan, kok lai ado kojo, ya dak? Mungkin itu kan ado kojo. Inyo kok lai ado kojo, biaso kan kojo apo ko dak? Organ lah. Iyo, main keyboard. Main keyboard lah. Main bass tu. Iyo. Main pakai bass-bass tu dak? Oke. Limo buek acara, paling harus Lolok-lolok itu. Model tu bang ni. Bantu apo dak? Lelok dak? Semua organ itu salah, cik. Model tu organ ni. Nanti wanti pe organ ni. Ya. Rusak awak ya. Contoh Dino. Dino ni. Tu tibo corona. Tapi ini dak ado organ-organ ya dak? Sejak apo kecek corona kan dak buliah, Bang, ya. Kumpul-kumpul samo kan dak buliah. Buliah, dak buliah, dak? Dak buliah. Hoi. Maleh je. Ado cerito, Cek. Masuak kawan mereka di belakang. Bagorang. Dak ado gaya. Saiyo jantan-jantan pangunjiang. Lamo-lamo cerito. Yo. Lamo-lamo cerito. Pangunjiang ni induak-induak. Ah, tu lah. Wak kan dak induak-induak, dak wak apak-apak. Dak. Ini tu ah. Oh, iyo deh, Pak, ini lupo ni. Di kojo tu di sabuik tu, jan iyo dak dapek ah. Den ni dak kojo. Kok ke belakang center, Bang? Apo dah? Apo diri, eh? Center. Center. Jadi ni apo cerito ni? Ni tapayah bona awak. Apo cak solusi kito ni? Masuak kito. Den kok disabuik payah, iyo payah. Den ado nonton-nonton YouTube tu, urang mambek lawak tu mungkin banyak hasilnyo, nak. Contoh-contohnyo di apo tu, Kehidupan Semak tu, nah, cuk nontonnyo. Garundang, lawak-lawak. Kalau kito ambek YouTube, bak apo kan? Cubo YouTube, eh. Rancak bana. Masuak lah, dak? Dekat bak apo tadi? Ini susah kalau amak, eh. Ya, itu kito cubo lu, tapi den yo kecek si Nofri ko pernah lomak apo nah? Yo, lomak. Tak payah tu YouTube, ya. Emang iyo awak marintis, Pak. Yo, kito cubo lu, untuang-untuang lai ado rasaki kito di situ, dak. Misalnyo mambali oto gitu, dak. Ini iduik ko harus dicubo, jan ndak dicubo. Itu kecek urang tuo, eh. Itu harus dicubo dulu, orang itu dulu, dak. Tapi den ciek, den ye, tapi jan digunjiangnyo, den. Ado gunjiang. Jan digunjiang, den. Itu palamak ciek. Palamak ciek. Den baru tonton. Rumah den, kawan-kawan lah. Dak. Baitu den piti dak ado tu. Dengan piti dak. Den utang kan. Tenompet ka pangun ko leh. Eh, jan model tu bawang den lagi. Ya, tibo lah kredit den tu nah. Aturan anggaran. Den bakredit lo kini, den bakredit lo kini. Ndak ado nan bagi-bagi. Ini itu nan konyol, den. Ampun. Angku mah ko jo kini. Takana den tadi dak? Manga dek madeko latak senter dek kono tadi mode tu, ha. Deh. Lai nampak jalan si Kalam tu mah. Itu lah pasti Kalam ni bajalan tadi. Bajalan. Senter tu kan mungkut. Tantu yo Kalam nyo mode tu mah. Ah, nah. Ko senter sapo nan maambiak tadi? Ko ndak bacilok tadi. Tu senter den. Senter cari durian potang. Ah. Cari durian potang tu senter den. Tu lah tangkek cinondok apo tu, pamacik tu. Oh. Tu den aponyo kabel ni. Ko tu pengen boli uangnyo dak? Cubo apo sih itu? Cubo, oh, yo ka ambek YouTube je. Apo judul itu, Wajak? Ah, tu, Bang. Tanyo, Wah, sembarang je lah. Besok bagian-bagian apo, sok bia awak sok bagian edit. Ah, atau bagi tugas. Itu mengharumkan nama Sijunjuang lah, gitu, nah. Mudah-mudahan YouTube itu dicari dek urang, kan. Ah.